वारिसी भारत की फुंगावारी कौब लारिक्तगी इमालोंदा हंदोक्सबनी मरम असिना लमदमसिगा सुननब मओंगदा वहाई वता खरा खजिक सेमदोक सेमजिन तौजै वारिसी हंदोक्पिरक्पा सुरस अथोक्पम हौजिक लांथोक्सरी मरम सत चुमदबी महारानी भक्तपुर कौब खुंगंग अमदा कमल कुमार कौब निंगथौ अमा पालम्मी हारिबा निंगथौसी थोइदोकना मतिक मथौना लैबा असुम अरान निंगथीना वयन थौदांगंबा निंगथौ अमने मरम असिना लैबाक मियामना महकपु यामना इकाई खुमनरम्मी नोंगमगी नुंगथिल अमदा निंगथौ कमल कुमार महाकी राज दरबार लोसिल्लबा मतुंगदा महाकी कादा चंगलक्पा मतमदा महाकी रानी सुलेखा थमोय सोकना कप्पगा लैरम्मी मरम असिना निंगथौना रानीदा असुमना हाइरम्मी रानी करी तौरे नहाकना नहानखैगे इमान मानदना थमोय सोकना कपलिबदी करीनो हायु हायु नुक्सिबी नहाकी ननिंग थुंगदबा करी लेरबगे निंगथौगी वहाई तारगा सुलेखा मपी तैथोक्लम्मी खुमलक्लम्मी महाराज अइना मरम ओइरगा नहाकी सदानौदा अमता लैतना सही तरा सुर फाउबा इसा इसु अमता इमिसिदा उबा फंग्रे मरम असिना महाराज अदोम अनौबा राजकन्या अमगा लोहोंगबिरो सागैसिबु मुतनबा थौरांग तौबियु सुलेखागी मतौदा निंगथौना थेमनदुना नुंसीना हाइरम्मे महारानी मदुगिदमक करिगी पिरांग सिंथबगे अइखोय अनिमक थोइदोकना अहल ओइबसु नतेदना सेंबीबा मपु महाकना सनबिरबदी अइखोय सुनोंगमदी मपा ममा हाइबदो सोइदनमक ओइरकनी वाखल पिक्थगनु अतोपा वा अमना निंगथौ अइना नहाकपु सही कया नुंसिनदुना थमोय मसक खंगना लोहोंखिबने अतोपा सेरानबा वाखल खनबा हंगनदेको अदुगी सरुक ननाइनुबी सिंगा हराव मथोय कादोना नुंगाइना दुम लेथोउसे असुमना निंगथौना सुलेखागी वादु यारमदे मपुगी नोंगदम अंगकपने थाबुम खरगी मतुंगनी सुलेखा महाकी पोथा संगलेंदा निंगथौदा करिगुंबा अमा हाइनिंगबगी मओंगदा मोमोन मोमोन नोक्लदुना मनाई सिंगबु थादुना निंगथौबु लाक्ननबा कौजरम्मी निंगथौ यौरुक्लबदा सुलेखाना मोमोन मिनोक्का लोइनना हाइजरक्लम्मी महाराज ngasidi yamna nungaibा पाव अमा तमजगे निंगथौना यामना लांगतकनना हाइरम्मी रानी हाइरो तारगे नहाकी ना पाव तानिंगबना लांगतकनरे सुलेखाना खुम्मी महाराज अखोय अनिमक सेंबीबा मपुना थौजानबीरे अइहाक ममा ओइगदौरे रानी की वाफम तारुबदा निंगथौदु माइथोंग मका लमलक्लम्मी हा करी हाइबा अइबु मपा हाइबा मिंगथोल फंगदौरबा असुक नुंगाइबा मिटकुप असिदी पुलसीदा अमुक्ता थोखिद्री रानी ना मखा हाइरक्लम्मी महाराज अखोय अनिगी ताइबंगदा फौरकदौरिबा अंगांगसे नसा निंगोल पाम्ब्रा नत्रगना नसा नुपा पारी पाम्ब्रा महारानी मधुकी खेनबा लैते अइगी इफमददी इसा नुपी ओरबसु मालेमदा ख्वाइदगी अथोइबी मजा इबेमा ओहिनगनी करिगुंबा इसा पारी ओरगना मपा अइगी निंगथौ फंबालसे सिना थोकनी मसीनी अइगी थमोइदा लैबा वाफम हाइबाबु असुमना निंगथौ अमसुंग रानी ओरकदोरिबा मसागी मरमदा मंगलान कया मरुम सागतचरम्मे लोइनना निंगथौना असानबा मनाई बोर सेनापति कौदुना हाइरम्मे ताबियु बोर सेनापति ngasiगी numitse ningthau aigi pusida apenba numit haibadune maram asina konunggi langaidagi sana lupa putoktuna asauba thorom ama sillangsi thorom sida konungda langbirakpa aigi praja sing sadhu rishi kayabu ikai khumna baga loinana sana lupa asa athak amadi fizol kaya pigadabani ningthaugi wa aduda bor senapati su haraurammi aduga hanglamme iningthaugi athang ikok thakta hapsare सोइदना मक पांथुकलगनी तौबतबो इनिंग थौगी नुंगाइबा पाउदो ननाय आइसु तहनबियु मसी हाइदुना मोमोन नोक्लगा खुरुमजरम्मी बोर सेनापति अतैगी नतेने नखोय पुमनमक्की ममा सकलबी महारानी सुलेखा ममा ओइगदौरेने निंगथौगी मपाउ तारुबदा बोर सेनापतिसु नोक्लगा हाइरम्मी इनिंग थौ ननाय सेनापति आइगिसु नुंगाइबा पाउ अमा लैजरिये तमजगे निंगथौना खुमलक्लम्मी करी हाइबा सेनापति
nahakkisu nungaiba pau ama leire haiba. Tamune ai nahakki nungaiba pau do taninge. Senapati na khummi iningthau nanai aigi ibema sintamanisu mama oigadore. Wafam si tarwada ningthau du henna harauramme. Ningthau na senapati da hairamme. Mapu manai haibase awa nungai punna chatli haibado sumledana. Aikhoi animag sahi kayagi mamangdagi isagi manglan mangzarakpani. Adubu ngasidi sembiba mapuna punna thaujanbire. Maramasina aigi isa phangba namit aduda nahakkisu yauna dhumdham tawduna pangthoklasi. Maduda sangba sel thum khudingmak ningthau aina mayong yagani. Asumna numit kharani gi matungda ningthauna haiba thauramdu pangthoknabagidamag siam saba loiramme. Konungda leiriba miyamsing jagoi isai asa athak amata awatpa leite. Asuk yamna harauraba numit asida ningthaugi manawnupa Kiran Kumar di mathamoi prok prok saklamme. Kiran Kumar ningthau Kamal Kumar gi lonabi mamagi masani. Ningthaugi mapabong haibadi Asok ningthauna Dasupati kaubi masak matau ningthijarabi manai nupi amabu mahaki sebada peladuna Dasupati bu lona lauramme. Adum oiduna su Dasupati gi sagai dudi atonba sagai oibana Rani Phamthon kahanba yakhide. Taubatabu Dasupati na pokpa masanupa Kiran Kumar budi ningthau asokna masanupa ahal Kamal Kumar gi hek pokminaba manaunupa amagumna konungda yoklamme. Kiran Kumar na mayamba Kamal Kumar bu matam kuina masa poktabaduda mahaki khwaidagi haraujabani. Maramdi Kamal Kumar ahal oisilaklabanina mahakna pambai ama thiduna namtharaga mahakna mayambagi mahud ningthau khubam sinanaba honaba haibasi mahaki manglanne. Adubu mayamba na masa phangadaure tabada maithong imak maksinki. Thauram parengdu pangthoklammi laibak miyam suonna tilamme. Hariba matamasida ningthauna manawnupa Kiran Kumar kauraga hairamme. Aigi nuksiraba inaw ibungo nahakti ngasaidagi udena karamba achinba leirabage. Nayamba ningthau aina isa phanglakpa mitkupta nahaksu isagi amata ngairaba makhura oigadoribanine. Thauram asida nahakna naningthungdaba kari leirabage. Mayambagi wa taraga nungaitaba maithong losinduna Kiran Kumar na khumlaklamme. Yambung Maharaj nanaudi thauram sigi chen chongbada Yambung gi nanakta ngaihakta phauba wari saba phangjadre. Yambung na laibak phabo oiba haibase nanaugi su saruk yauribani. Aisu itaima ibema Maharani na isa kokhal laihan ama phangadore tajabada haraubana haifam khangda isung imanaba kaya sa khangba hauba kuireda. Manawnupa wa tarubada ningthaudu yamna harauramme. Mabuk phataba manawnupana mathamoida kari phumduna lei haibasidi isam samjaba ningthau adunadi karisu khanglamde. Masin manawna asumna harau nungaina wari sanaringai Bor Senapati laklaga hairamme. Maharaj adomgi nungairaba thoramasida maming leiraba Muni Sakunta lengbirakli. Bor Senapati gi wa tarwada ningthau Kamal phuk haugatli aduga Muni bu haunabi matung inna taram oklamme. Masamakna Muni gi makhongda asengba ising haiduna khurumjai. Muni na hairaklamme. Maharaj adom gi thaugalon thoram thaudada Muni aina pele. Aina adom gi taibang phauraktriba angang nawagi maramda kharadang hairamge. Asumna Muni na masinda laison khara soli mamit usilli. Mitkup khara leiragadi Muni gi mamaida humang marik karakhi. Masa pumba tanik pa mataw oiraklammi. Asigumba mataw sida ningthaudu yamna pakhatna makhut lonaraga haijaraklammi. He athoiba Muni takpiyu karamba wafam leirabage. Muni du masindagi wa haidokpa ngamdre tanik pa khonjelda khumlaklammi. Maharaj adomna aibu lana khanbigano. Pokadoriba angangsigi nongdam khol awabagi masakni. Haibadi adomgi angangsina taibang panda hek khongdarakpa matamda mamagi garbadagi asibo oina taraklaganido. He athoiba Muni masibu karamna ohenbano
मसीदगी करमना कनबा ngамगदगे हाइबदो ताकपियुने मुनि न खोम्मी हे राजन मसीदी अदोम की लाइबक की नोंदम खोलने अइना थिंगबा ngамलोय निंगथौना मखा तारकलाम्मी हे अथोइबा मुनि पांबई अमतंगदी ताकपियु निंगथौ अइगी सागै मुतपा तारब्रा मुनि न हाइरम्मी राजन मतम मतम के थोरकपा ताइबंग कुमहैने अइ यौख्रगे थमोई कायरबा निंगथौगी सक्तम उजबदा मनाव नुपा किरण कुमार लोना लोना मयाम निंगथौबु यंगलगा थमोई पेंजै मतोमता सोले लाई हाइबसी लैतबा नतेको किरण कुमार अइना फंगदबा निंगथौ कुबंबु महापापीगी मसानो ओइबा याब्रदो नोंमगी नुंगथिलदा निंगथौ कमलना उमंगदा महौसागुमना सादान बसलम्मी सा खरा फारबा मतुंगदा बोर सेनापतिगा लोइनना सगोल अममम थौदुना कोनुंग यौननबा उमंग लंबीदा असुम लाक्लम्मी मतम असिदा नुपी अमगी नाहेखोल तारकलम्मी खोंजेलदु ताबदा सेनापति अमसुंग निंगथौ सगोल थौबा खंगलेप लेपपी अदुगा कोइरै लेदुना येंगबा मतमददी मसक मतौ थोइदोकना फजरबी नुपी अमा ममाय ममिद इहिंगना हिंसादुना लैमाइदा वांथरगा लैरंबा थेंगनरम्मी निंगथौ अमसुंग सेनापति नुपीदुबु वाखल तारकनबा यामना कन्ना होटनरबसु अरेंबा ओइरम्मी तसेंगनमक नुपीदु असीबगा पांखकनी मरम असिना मखोय अनी संगदुना नुपीदु लाइकननबा कोनुंगदा पुरकलाम्मी कोनुंग हेक यौबगा कोनुंगी खंग हैरबा माइबा माइबिसिंगना लायेंगबदगी नुपीदु वाखल लाक्लाम्मी निंगथौना नुपीदु कनानो कदाइदगी कमदौना उमंगदा लैरमलिबनो हाइबना सिंगबा हंगलम्मी निंगथीरबी नुपी अदुना कपना कपना सक्ताक सारकलाम्मी महाराज अई थंगनबा लैबाकी राजकुमारी ने अईगी इमिंग मायावती कौजे अखोइगी पाबुंग निंगथौ अमदी इमा महारानी अतोपलम अमगी निंगथौना खुदुम सचिंदुना हातोक पिख्रे अईबुसु मखोइना हाटकदबगी कोइतान तानरबदा इतोमता थवाई हिंगननबा चलकपदा इनिंगथौगी लमदमसिदा यौरखिबनी असुमना हाइदुना छुट छुट कपलम्मी मायावती की वा तारुबदा निंगथौना हाइरम्मी ओ वाफमदुगी ओइरबदी निंगथौ अइगी कोनुंगदा नहाकना लैनिंगबा मतम फावबा लैजरो मफमसिदी कनागुंबा यeknaba अमतना चंगबा ngamlaroi नहाकना निंगथौ अइबु पोकमिनबा नबुंग अमनी हाइदना खलबसु याय असुमना चेंगलौ हेनबी मायावती अवाबा वाखल काउथोक्तुना निंगथौगी कोनुंगदा नुंगाइना लैखी अदुबु मतम खरगी मतुंगदा निंगथौगी मनावनुपा किरण कुमारना मायावतीबु उखिरम्मी अमसुंग अपाम नुंसी पोकलम्मी करी कमदौरगा मायावतीबु कुदुम चंसीकी हाइना लालोंग यात्पा हौरम्मी नोंमगी नुंथिल अमदा निंगथौ अमदी महारानी सुलेखा लम कोइबा चथोखी तांजा असिदा राजकुमार किरण कुमार मिरक नारक येंगलगा मायावती की कादा चंसिलकलम्मी नुपादु उबदा मायावती स्वाई लावी अदुगा हाइरकलम्मी ए नहा कनानो अइगी अयाबा याउदना नुपी की कादा चंगलक्लिबसी करिगिनो अइना महाराज तानबा लाउद्रिङै थुना चट्खो चलो मायावती की असाबु वाही तारगा किरण कुमार हौना नोक्लम्मी अदुगा हाइरम्मी तुमि लयु मायावती नंगबु अइगी ओइबा हाइबसे सोइद्रबनी अइसे मतम खरगी तुंगदा निंगथौ ओइरगदबा मिसकनी नंगना यामना फबनी खंजरिबा अइगी यामबा महापापीदो अइगी खुत्ता लोइरगदबनी मरमसिना अइना हाइबा याव सखेलबी असुमना हाइदुना करियमनरगा नोक्लम्मी मायावती इकाई खंगदबा राजकुमार किरण कुमार उबदा साउना अपाई अपाइबा पोटना थोमलम्मी किरण कुमार सोंथोक सोंसिन तौदुना खुलै थुना लैथोक लैसिन तौरम्मी अदुगा मायावतीबु ताप फारगा नुपी ओइबिगी इकाई खुमनबा मांगहननबा होटनरम्मी मायावती किरण कुमारबु इंथोकलमलगा थोंनाव रोमदा सोंथोकलम्मी अइबु कनबियु अइबु अमुक्ता कनबियु हाइना लाउरा लाउरगा चेंथोरकलम्मी हारिबा तंजा असिदा माराइबक फबदगी निंगथौ कमल कुमार कोनुंग यौरकलम्मी अमसुंग मायावती की ममांगदा चप लेपलम्मी मायावती की मफी मरोल नातै चादबा अमसुंग मसम्मना इफा फाबा उरुबा मतमदा निंगथौना सावबना मायावतीबु
Mitkup asida Rajkumar, Kiran Kumar, hobe hobe chenthorklami. Ningthongna manau nupagi makhut tap pharammi aduga hairammi. Ningthong masa ama oiraga nayumda marum thupna leijariba mioi amada sagi lamsat chatnaba hotnariba. Nang muk lekha taba mi malemda leiramlaroi. Thaudoksi atopa kana amana oiramlabadi nangaktu kakpa yarabani. Adubu nahak aigi irem khaki inauni. Madumakti tauningde. Nahak ngasimak laibaksi thadoklaga satkro. Masi haidona manau nupabu punsigi oina konungdagi tanthokki. Kiran Kumar satkraba matungda Mayabati na kaptuna ningthauda hairammi. Maharaj aina maram oiraga nasinanausu kainare. Atopa maram amana laikha tarabi nupi amana hinglubagi wahanthokpu kari leiribage. Asumna hingadobagi saru sikhibana hena phare. Ngasimak ai konungsi thaduklaga chachakhrage. Mayabati gi wa tarubada ningthongna themlaga hairammi. Mayabati nahaki pusibu aina kalakhibani. Nangbu aina amuk karamna mangangani. Phattaba inaw nupana nahakpu kudang paikhiba ningthau aina tana kanamatanasu khangbanate. Phare nahakna yarabadi nahaki pusibu kanba oina ningthau aigi anisubi rani oiro. Ningthau gi wa tarubada Mayabati tuminna mathamoida noksarammi. Maramdi ningthau asibu ahanba upa mitkupta mahakna yamna pamjakhi. Adubu phongduklubada oijaba thibini haikini khanduna mathamoida nungsi maicha khangjaramlibani. Asum tongna ningthau Kamal Kumar amasung Mayabati anisubi rani oina lohonglammi. Mayabati araiba nupi natte migi makada mahakna yetpani khangjarammi. Maramasina masi Maharani ahal Sulekhabu yanaba satpa hairammi. Mitkup khuding masinda isi manungsibi haiduna Maharani bu thagatuna loinarammi. Mase yaudrabadi karimata sade wafam khuding maseda tanai. Tasengna Mayabati na Sulekha amasung ningthau mahaki thajabagi thorina punsillammi. Thabum kharagi matungni Maharani Sulekha kumtha suraklammi. Konungi mayok nabisingna seksinna senaduna leiba mitkupni. Adubu hariba tanja asi nathokrabadi soiba tare haiduna mabuk phatrabi Mayabati na hai mahida hu hapchinduna yamna nungsiba saduna mase Maharani Sulekha da pithaklamni. Karisu khangjadrabi Sulekha di manau nupina nungsina pithakpa hai mahini hauna thakki. Mitkup khara leragadi lengba thinba hauraklammi. Hugi maichakni haibadi thoina khalude. Amaibi mayok nabi mayam chansilaktuna laikatnaba haurammi. Ningthausu mathwai wana kari thoklagadaba khanduna mipaiba poklammi. Maramdi mamangaida athoiba muni Sakuntana haikibu wadu nisinglaga pukning tayang tasoina phamlammi. Mitkup kharagi matungda Bor Senapati laklaga pau tamlammi. Maharaj adomgidamak nanaina nungaiba pau pujarakli. Adubu masi haiduna mapi taithoklammi. Senapati gi wa aduda ningthaudu phuk haugatlammi hairammi. Senapati angangdu kanba ngamlaba natra? Maharaj aina konjariba ningthase leibaksigi mapurelni. Kari haiba Senapati aigi sanupa ama asoi angam yaudana phangnaba. Kayada nungairaba kadai no aigi sato amukta yengi. Senapati na angangdu ningthauda piraba matungda sukthana hairaklammi. Maharaj pumnamak mangle. Aikhoi ki pukphabi Maharani masabu taibang phawon biramlaga aikhoi pumnamak thadoklaga chatkre. Asumna haiduna kaplammi ningthaugi makhongda turammi. Mitkup asida Mayabati na mapi tasinaduna phat changsilaklaga kadai aigi sa nungsiba imana nangbu konge law. Isiena mapugi khuya tankhrabasu aina isegidamak isabu mamalaiti haibagi awaba leihalloi. Masi haiduna pokpada ngariba angangdu ningthaudagi lauraga mathada konsilli. Asumna ningthaudu Maharani kainabagi awaba amasung naungna mapari ama phangjabagi awa nungai pumnamak yanakhiduna Maharani Sulekhabu ningsinglaga kaplammi. Ningthongna nauna phangjaba mapari gi maming Dharma Kumar haina mingtholammi. Adubu Maharani Sulekhana itha thajadana leikhidabagi asengba waridi
kanamatana adumak khangkhidre. Amaromda ningthongnadi athoiba muni Sakuntagi wafam dubu ninda taurammi. Haibadi mahaki masanupa Dharmakumarbu polakpa matamda sina pokani haikibadu madugi ona tainabada Maharani Sulekhana itha thajadana laikhidabagi wafam asini. Sahi kharagi matungni matamdu Dharmakumarna mahai masing ningthina tamduna sahi taranipal mapung pharaklamme. Nong maginumit amada aronba pichet setpa maikum khumba nupagi pibam ama Maharani Atombi Mayabati kada lona sankibadu Bor Senapatina uhaurammi. Senapati yamna singnana paklangda napsilaga lona yenglammi. Matamasida aronba pichet na leitingpa miyoidu kanasu oiramdre. Matam kuinagi mamangda konungdagi tanthokraba ningthaugi manaw nupa Rajkumar Kiran Kumar oiramki. Kiran Kumar na hairammi. Mayabati haujikte aikoigi thaurang loire. Ngasigi numisida Yambung Ningthaubu hananaba thaurang taurasi. Mayabati na suktoklaga napal tawna khommi. Madudi nupa nangi na thawni. Aina Maharani bu hu pijaduna loshinkhre. Aina launam tawduna Ningthaugi nupi oshille. Makhata ba thabakti nahakini. Kiran Kumar na hairammi. Hoi, handaki thabakse aigi ithawni. Tawbatabu Yambung Ningthauna leiriba kasidi aina karam changluni. Madu phawbadang nahakna mateng pangu. Madugi matungda aina mahakbu hatlagani. Madugi matungda aina ningthau. Aduga nahakna rani. Nasana yarabro. Masi haiduna wa nongminnei. Makhoi anigi matawduda lona yengliba Senapati humang kangi. Karamna ningthaugi mathwai kansige khalammi. Adubu laibak thibadi mahakna lona yengbadu Mayabati na uthokre. Amasung ahal oiraba Senapati bu phaduna ningthaugi manakta pusilaklammi. Aduga hairammi. Maharaj bu phatraba Senapati na hatke thaurang tauramle haiduna maral sirammi. Adum oiduna su ningthauna tapna hairammi. Mayabati nahakna haribadubu karino. Bor Senapati si aina angang oiringaidagi aigi inai oiduna mapunsi kathuklaga laklabani. Mahak Senapati danatte aigi asengba marupni. Marup amana marup amabu hatnanaba khak tauroi. Mahaki thamoidi Gangagi iseldagi hena sengi ai khangi. Aina singnabadi nahak kanagumba amagi thawinsin yauba male. Sengna hayu Mayabati. Matamasida ningthaugi manaw nupa Kiran Kumar songthoraklammi. Ningthau amasung Senapati bu pharaga thaurina punsilammi. Aduga hairammi. Tumil layu hanuba ningthau. Nahaki matam loirabani. Nahakna nahaki nupini khanjariba Mayabati se kanagumba ningthau amatagi masanupi natte. Mahakti aiga mari lenaba kaithelda haksang yolaba jagoi sabini. Aina mahakpu thabak asigidamak matam kuinagi mamangdagi sel kaya piraga thamlibani. Hariba matam asida Yubaraj Dharmakumar naroldagi songsilaktuna Kiran Kumar dagi thangsang mulammi amasung namsinduna makut leitheklammi. Kudakta Dharmakumar na manasing thajinduna Kiran Kumar amasung Mayabati phajillammi. Mitkup asida athoiba muni Sakunta masek mangalga loinana thoraklammi. Matam asida ningthauna hairammi. Kurumjari athoiba muni. Adomna takpikhiba aigi isanupa pokpaga sigani haikibadu karamna hairibano. Ngasi karigumba isa leiramdabadi aigi punsi loirabani. Sinthiba muni. Muni na khummi. Maharaj muni aina haikiba wadi nongmata soifadrabani. Maharani na karamna sikhibano haibasi masina atopa wa amani. Matamasida Bor Senapati na tapna hairaklammi. Maharaj nanai Senapati bu atomgi athang indabagidamak ngakpiyo. Athoiba muni na takpikhiba wafamdu asumba ngaktani. Adomgi Maharani ibema Sulekhana angang unaramdai mikupta phatraba Mayabati amadi Kiran Kumar na lawtunaraga hai mahida hu haplaga Maharani da pithak pikhi. Hugi maisakna Maharani gi masa sibatana tana pokpata ngariba angangsu sina pokhi. Adubu nanai Senapati na iningthaubu nungsimanbadagi aigi pokpada ngaijariba isabu kana khangandana ningthau nahaki nafamda kathokhibani. Maram pumnamaksi khangbirabanina Bor Senapati aibu pining baserak pinabiro
फिगाव साना याजरी मसी हायरमलगा अहल ओरबा सेनापति लैमाइदा हाइथखिरम्मी मधु उबदा निंगथौदु फुक हगतली सेनापतिबु पमखतलम्मे अदुगा नुंसीना खुम्मी मरुप नहाकना अइगिदमक होनबिबसे अइना करीना लमन सिंगनी हाइफम खंग्रे नहाकनाबु पामलबदी अइगी निंगथौगी सिंहासन असि फावबा कटपा ngamgani नहाकना अइगिदमकता नबुक थोकिना सा फावबा अइगी अवाबा उदुना कथोकपा ngamba नहाकसी मियोइबा नत्ते अइगी इफमददी सेंबिबा मपुने वाफमसी हाइदुना मपु मनाई कोनजरम्मे हारिबा तंजा असिदा युवराज धर्म कुमार सेनापति अमसुंग निंगथौदा तरंग तरंग येंगदुना लई मतम असिदा निंगथौना मसानुपादा हाइरम्मे इपागे इबुंगो ngasidi nahak khanglo nahaksi laibak phaba mioi pokni bor senapati amadi ningthaw isamak aikhoi ni se nahaki napabongni ne asumna dharma kumar senapati bu makhong sokna khurum lamme ningthongna athoiba muni busu asum aran khangdana harubagi damag ngakpina ba haijarammi khurum jarammi maral na mapot pharaba manaw nupa kiran kumar amasung mayabati bu mapunchi supa kaisum sangda thamki masigi matungda ningthongna masa dharma kumar gi kumhai yengduna nunga yaifana pankhirammi haujik amuk taminarasi manipuri phungawari hingsaba amasung angang ahum thaina mamangaida lairabi lukhrabi amaga magi masanupa ahum khakka lairamme lukhrabi du lairamanbadagi angang singdubu ningthina yok thakpa ngamdre maramaduna mahakna mapukningda asumna khalammi ai itomta phawba hingbada warabanina angang singsigi polomsi puba ngamdre aduna makhoibu athapa mafam amada thadoklurage asum haina khanduna makhoibu puraga singdon amada lakminaramme aduga angang singduda hairammi ibungo khoi nakhoi ahom mafam sida aibu ngairaga leirammu aihak nakhoina sanana ba jinjak ngamok na singba leirukhige asumna hairam laga jatkre angang singduna mama bu ngairam badu kuimalakpadagi numit tasilaklammi matamaduda angang ahalduga yai madugadi kappa hauraklammi madu tabada atomba angang duna makhoi bu themjilli aduga hairammi tada ai u kakhatlaga yenge asumna haiduna u pambi amada kakhatlaga yengbadadi maingal ama urammi adudagi makhoina maikai adomda angang atombaduna lamjinglaga mafamdu yaure mafamduda khangpoksang amagi manungda hanubi amana mai garang hagotuna famlamba ure madu ubada makhoina hairammi ibob aikhoi ngasi ahingsi matangdi mafamsida leksakhige asumna hairubada hanubiduna hairammi ibungo hoi nakhoibu yamna lahenningi adubu mafamsidi oni hingsabagi mayomni ngai haktang leiragadi mahak soidana mag yauraklagani maramaduna pantharaganu nakhoi chalhauro mahak laklabadi nakhoibu chathok pikragani asumna hainaringai tanja asimaktada hingsabadu lakpaki sahum taraklamme hanubiduna pakhatkiduna angang singduda yamna sauna chai thangladuna hairammi phare haujikti nakhoi lotpirage asumna haiduna khangpok sangdugi dhari makhada potchai thamnanaba tauba kom aduda angang singdu lotlaga leihalle oni hingsabana hek yorokpagadi hanubida hanglai hanubi taibang migi manam yamna namme laklambra haina hangakpa matamda hanubina khummi laklammi adubo makhoidi adum chatkre haina khumlammi hingsabana hanubida phare makhoi amuk laklabadi nahakna makhoibu phajillaga thamlammu hairaga mahaki khongthang amukta ri lising ama kanbang hamba khongumtu tongduna angang sing adubu tanakre mahakna phana yangna tanarabasu angang singdudi phangba marai khidre mahakna khalli aina yamna yangna senmallaba male makhoidudi tungda lehoramba tare masidagi hingsabadu ngairaga leibana pharagani khanduna ngaihaktang potharambadagi waman khraduna goro goro nakhoktuna tumkhre asomdana kamdauri oni hingsabana hekchat kibaga nupa masa ahumdu komdagi kokhatlammi aduga hairammi ibungo khoi taw hingsabadu mahaki khongom ri lising kanbang ambado tongchillaga nakhoibu tana bosat khrabani aduna nakhoi hingbang amnana ba mafam sidagi satkro
Asumna haiduna angangsingdu chathankre. Angangsingduna asum lakpa matamda nong khakpadongna go go launa khongbagi makhol taraklamme. Karino yenglusi haiduna yengluba kandadi hingsabadu phaigak phaina hiptuna lambida nakhoktuna tumlambadu ubada yaimaduga ahaldugadi kablaklamme. Matamaduda atomba anganduna makhoi buthamjilaga tumil lehlamme. Aduga lona sangsilammi. Hanubiduna taklakpa hingsabadugi ri lising ama amukta kanba ngamba khonguptu lauthoklammi. Aduga mayamba ahalduda khonguptu tonghallammi. Aduga makhoi anina mayambagi mananganda pohallammi. Adudagidi khongum adugi matengna yamna thapna chatkhirammi. Hingsabaduna mitkap thorakpa matamdadi magi khonguptu yauramdre. Mahak yamna saungna angangsingdubu mayak higatuna tanarammi. Adubu angangsingdudi tanaba adumak phangkhidre. Madugi matungda mahak mayumda taksi son chonduna halaklammi. Aduga hanubiduda taibangmido amuk halaklabra haina hanglammi. Hanubiduna lakhidre haina khummi. Angangsingdu nanthokibagi pausi tabada hanubidu mathwai nungairammi. Angangsingdu mayum yosilaklammi. Aduga mamada thokiba thodoksingdu tamlammi. Madugi matungdadi mamadusu yamna haraurammi. Masasing aduda mamana hairammi. Ibunga khoi nanaw nupa atombagi thauna lingjeldo sienba ngamnanaba honagadabani. Asum haina masasingda taklammi. Aduga masasingduga loinana yamna haina singna khongum adugi matengna nungaina pankhirammi.